Leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh dam maw ci-in US gam Tulsa khuapi pana a kikhahkhia ZNTV kalsim thuthak tangkona live program pan hong muak kik ing. Kei ka min Lia Cing San Nuam San Nuam hi. Zomi a kuamah peuh lungdam bawl kum thak hun nuam a zang thei ciat dingin hong lamen ing. Tuni Theino Sikha January ni 7, 2023, ni no ni Saturday nitak kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 12 kihel ding hi. Zogam thuthang, Tedim ah internet kingah ta. Zogam Tedim DC Tedim khuapi ah January ni 3 ni a kipan internet 4G mobile phone pan kingah ta cih lungdamhuai thu kiza hi. Tedim khuapi le mundang khempeuh ah a beisa 2021 kum September 21 ni a kipan SAC te in internet khempeuh a khak zawh kum khat le kha li a cin hun in Telenor Atom line pan 4G kingah ta hi. Ahi zongin internet data tam man lai lua ahih manin sum hup mahmah hi ci-in tua sung mite in gen hi. Telenor Atom line ngahna khua khempeuh ah 4G internet kizang thei ta ding hi. Ahi zongin Ooredoo le MPT te pan 4G internet kingah zo nai lo ahih manin Zogam khua khempeuh ah 4G internet kizang thei nai lo ding hi. Zomi Nam Ni football tournament thupitakin kibawl ding. India gam Manipur State ah hong tung ding February 20, 2023 ni ciangin Zomi National Day, Zomi Nam Ni thupitakin kibawl ding hi. Tua hun sungah tuk peng kidemna Zomi Nam Ni football tournament ah kimawl ding. Manipur State sunga minam tuamtuamte sung pan team minthang mahmah team 16te hong kidem ziahziah ding uh hi. India gam Manipur State kumpi in kum simin February 20 ni pen Zomi Nam Ni ci-in Manipur State kumpi zumkhak holiday khat in hong ciaptehsak ta uh zong ahi hi. Kalay Tedim lampi kitawn thei ta. Zogam Tedim DC Tedim khuapi huam Kalay Taingen kikalah galsima a kuan SAC 70te a beisa 2022 kum December 27 ni pan lut uh ahih manin Kalay Taingen lampi kikal December 29 ni pan kikhak hi. January ni 1 ni zingsang nai 10 le lang hun pawl in Mountain Eagle Defense Force, MEDF, CDM, CZIN te kipawl in SAC tawh kidona piang hi. January ni 2 ni a kipan Kalay Tedim lampi a ngeina bangin kitawn thei ta cih lungdamhuai thu kiza hi. Tungtuang AG pawlpi in inn lamsak. Zogam Tedim DC Tonzang khuapi huam Tungtuang khua ah AG pawlpi in pawlpi mi inn laih zo lo a zawng daipam inn lui khat Pasian min tawh pawlpi na hoih sepna in lungdam bawl ma hun a kipan kipan in lungdam bawl le kum thak sung in laihsak uh a, Topan hong ompih ahih manin ni 10 sungin kizo siang hi. Pawlpi mi inn nei pen Pa Zen Sian Thang hi a, a zi tawh ta thum nei hi. Pawlpi mite in kilainat tek ahih manin ciat 1000 2000 a pia zo teng in neih bangbang pia ciat in kihuh tek hi. Inn lam ding ciangin innkhuam a kisamte pawlpi mite in gamlakah zonsak uh hi. Siansiante innkuan in teng 10 huhna pia hi. Tun inn thak sungah Pa Zen Sian Thangte innkuan om thei ta hi. Pasian ompihna le inntekte lungdam mahmah ka muh uh teh tha ka ngah semsem uh hi ci-in Tungtuang AG Senior Pastor Reverend Kap Tuang in gen hi. Nungkum sawnin zong Tungtuang AG pawlpi in pawlpi mi a daipam inn lam zo lo Pa Thang Sian Sum inn lamsak uh a, tu a tawh a nihveina ahi hi. Mizo lasiam Vanlalsailo a inn zi nei ta ding. India Mizo gamah lasiam minthang khat le Zomite in i theih mahmah hi Vanlalsailo a, Sailo a inn zi nei ta ding hi. A lawmngaihnu Cindy B Lalrinfeli pen advocate hi-in Lunglei Chanmari vengah teng ahi hi. Tu-in Aizawl Upper Khatla vengah a nasepna hangin a om laitak hi a, January 25 ni-in Mizoram Presbyterian Biakinn gol pen Dawrpui Biakinn mi 2000 a tut theihna ah kitenna hun bawl ding uh cih lungdamhuai thu kiza hi. Ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sangah hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih hi lecin, kei sangah hau zaw mi tampi om e. Mite muhna a zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau ning ka hai nong dim letsa. Nong hehpihna guntui luang a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong Na panpihte kuaman langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Na laptohte kuaman nemniam zo kei, na panpihte kuaman langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. ZNTV te kum 2 lai in lo tling ta a, Pathian mingin lawmpuina ka hlan che uh a, Pathian in in kal zelna turah malsawm lehzual che uh sela, in a rawngbawlna in TV kaltlangin Lalpan nasatakin rawngbawlna zau zawk pe chhuak zel bawk rawh se. Hakha a vot pen -6 degree Celsius dong tung. Chin State Hakha khuapi ah January ni 3 ni zingsang lam in a niam pen temperature -6 degree Celsius dong tung hi. Tuzing a vot pen ahi hi. A niam pen temperature -6 degree Celsius dong tung hi. Tuikhawl sateng zong khal hi. Nak vot mahmah hi ci-in khuahun tawh kisai department pan thunei khat in gen hi. Hakha khuapi ah phalbi kipat a kipan January ni 3 ni pen a vot pen hi-in nungkum December 17 ni in zong -4 degree Celsius dong tung ngei hi. Hakha Kanbawza Bank Manager thong kum 5 kia ding. Chin State Hakha khuapi Kanbawza Bank Manager Daw Ja Chi Nging 2022 kum December 30 ni-in pohmah nih tawh Hakha thukhen zum in thu bawl a, thong kum 5 kia ding ci-in degree pia hi. Bank manager nu pen nungkum June kha ni 5 ni-in SAC in man uh hi. A Facebook ah SAC in NUG kipawlna hoih lo hi a cih share khakna tawh man in a phone sungah lungphona lim pawlkhat mu cih thu nih tawh thu bawl uh hi. Kanbawza Bank mawtaw hawlpa pen PDF te huhna ippih cih tawh zong man hi. Chin State ah kum tampi thongkiate khum theihna om loin Kalaymyo thongah Bank Manager Daw Ja Chi Nging kikoih kha thei dingin kigen hi. Phaisa Innkuan USA in cycle leisak. A beisa Global Zomi Idol kidemna ah second runner up a ngah Sia Trumpet Hungpi in Pa Gin Siam, Pu Siam vaihawm siamna tawh USA a om Phaisa Innkuante in hong lungdampihna in ka deih mahmah Honda cycle hoih mahmah khat hong leisak uh hi. Thungetna tawh ahi zongin, sum le pai tawh ahi zongin hong lungdampih, tha hong pia mimal kim tungah lungdamna lianpi kong ko pahpah uh hi. Topan a zah tampi in a thupha tawh hong phungbuk kik ta hen ci-in Trumpet Hungpi in Phaitui Innkuante tung lungdam kohna gen hi. Diamond Jubilee mualsawng honna nei. Zogam Tedim District, Tedim khuapi huam Cingpikot khua ah 2022 kum December 29 pan 31 ni dong ni thum sung a 76 veina Keizang Cycle Baptist Church, KCBC kum 76 cinna Diamond Jubilee mualsuang honna kinei hi. KCBC Diamond Jubilee mualsuang honna le apna Reverend Dal Za Kap in nei hi. Hun khat lai-in tui tawh Laitui, Muizawl, Tuicin Lui, Muallum, Mualnuam, A le B, Gosing, Phaiza, Thalmual khuate ah tuiphum pawlpi om napi in biakna sia ding kicial zo lo ahih manin Keizang Cycle Baptist Church pan siate in kum tampi sung van kawikawi uh hi. KCBC ah a beisa 1931 kum pan 2022 kum dong khawk vansia Pasian nasem 22 pha hi. Tuhun ciangin khua ciat ah local in kiding zo a, Tongsial pawlpi in nih a phakna khua bek KCBC in van lai hi. KCBC mualsuang honna ah a pai mipi khempeuh moh le niangtui kipia cih thu kiza hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Europe gam sunga league minthangte mah ahi La Liga Spain Domestic League le Ligue 1 France Domestic League te zong kipan kik ta uh hi. December 28, 2022 ni-in PSG FC le Strasbourg FC te Parc des Princes PSG inntek tualpi ah nasiatakin kisui uh a, inntek PSG FC in 2-1 tawh zo uh hi. FIFA World Cup 2022 hun sungin Mbappe, Neymar, Messi te ki-en geugeu mah le uh PSG FC ah team khat hi uh a, Mbappe le Neymar te zong hih match ah kimawltuak uh hi. Neymar ahih leh minute 62 hunin red card tawh kihawlkhia hi. Messi ahih leh Qatar gam pan a ngah uh ahi hi khamhaipi le puanvom tualpi long black ai lai hi ding hi ven. Hih hunah kihel zo nai lo hi. Zomi khangthakte lakah PSG FC deih thapia tampi mah om hi. A beisa December 30, 2022 ni-in Villarreal FC le Real Madrid FC te Jose Zorrilla Stadium, Villarreal FC inntek tualpi ah nasiatakin kisui uh a, Real Madrid FC in nih bem tawh zo uh hi. Zomi khangnote sungah Real Madrid FC thapia zong pawlkhat mah om uh hi. December 31, 2022 ni-in Camp Nou Stadium ah Barcelona FC in inntek sem uh in Espanyol FC tawh nasiatakin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim uh hi. Barcelona FC zong Zomi sungah thapia a deih pawlkhat mah om uh hi. Tu tadiin La Liga Spain Domestic League te match day 15 of 38 kizo panin tua sungah Barcelona FC point 38 tawh top 1 hi-in Real Madrid FC zong points 38 mah tawh top 2 ah om hi. Premier League, Liverpool FC te tu season ah lamet tawm semsem. A beisa January ni 2, 2023 ni-in Brentford FC le Liverpool FC te Brentford FC te tualpi ah nasiatakin kisui uh a, Liverpool FC in 3-1 tawh lel uh hi. A beisa January ni 3, 2023 ni-in Everton FC tualpi ah Brighton FC te tawh nasiatakin kisui uh a, inntek Everton FC in 4-1 tak tawh lel uh hi. Everton FC ah Frank Lampard lamhilh coach in a lut kum khat cingta in amau lamet za in hong hoih hathat zo lo suak hi. Manchester United FC te hoih lam manawh to zel. A beisa January ni 3, 2023 ni-in Old Trafford Stadium ah Man U FC le Bournemouth FC te nasiatakin kisui uh a, inntek Man U FC in thum bem tawh zo uh hi. Tutadih Premier League ah Newcastle FC in match 18 of 38 ah points 35 tawh top 3 ah om in, Man U ten match 17 of 38 ah points 35 tawh top 4 ah om uh hi. Zomi sungah Man U FC deih pawlkhat mah om lai uh hi. Arsenal FC mah Premier League ah top 1 in om. A beisa January ni 3, 2023 ni-in Arsenal FC le Newcastle FC te nasiatakin kisui uh a, kuamah goal kithun zo loin kisikim uh hi. Arsenal FC in match 17 of 38 ah Premier League makaih to zel uh hi. Arsenal FC pen Zomi sungah thapia omte hang kitam lolo hi. Pi Cing Za Vung ong nusiat dahpihna. Zogam Tedim DC, Khuasak khuami, US gam, Maryland State, Laurel khuapi a teng Pi Cing Za Vung kum 96, Kuntong Be a beisa December 29, 2022 ni-in ong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna lianpi i puak hi. Pi Cing luanghawm zong ong tung ding January 14, 2023, Saturday ni ciangin Sizang Burmese Mission Church, SBMC pawlpite makaihna tawh vuina kinei ta ding hi. Ama hong nusiatna hangah a dah a kap a lungzuang khuangai, a tu a ta, tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong guanciat ta hen. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong en tha hong pia Zomipi, nu le pa, u le nau, a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Leitung bup a om Zomi khempeuh Happy New Year, kum thak thupha maw. Kei ka min dia Cing San Nuam, San Nuam hi.